ajme mene, jaoj, sudbo kleta, jaoj, zbog žednih smo prešle pola svijeta. Dragi naš, toliko si biciklirao, da si dehidrirao. Zašto si otišao na sunce bez vode? Jadan li si, izgorit ćeš u podne. Ajoj, suza više nema, znaš se znojit, ali ne i vode se napojit. Ovdje leži mlada snajka, koža joj presušila od dehidracije. Ajme meni, oči mu se osušile od scrollanja. Živote okrutni. Šta je ovo? Neko umro? O moja tugo, kao si uzela tugo, dehidracija te odnijela, jer vodu nisi ponijela. Ovi u gradu uopće ne piju vodu. Pa neke smo ipak danas spasili. Guc, guc.